znalazłem Ciebie, mój Boże. I cieszę się jak dziecko zbłąkane, gdy dostrzegło bliską postać z dala. Znalazłem Ciebie, mój Boże. I cieszę się jak dziecko, gdy zbudzone ze snu strasznego, łagodnie uśmiechniętą twarz wita pogodnym uśmiechem. Znalazłem Ciebie, mój Boże. Jak dziecko, co złej, obcej, oddane opiece ucieka i po tylu trudach, przygodach tuli się wreszcie do drogiej piersi, w pieśń serca jej zasłuchane. Kto winien, że zapatrzony w radosną zabawę oddaliłem się od Ciebie, mój Boże? Że kram z błyskotkami, huczna muzyka, małpka na łańcuchu, barwna gawieć jak marku pociągnęła płochego. Kto winien, że biegnąc zaleśną jagodą w nadziei, że od zaraz za tymi drzewami tyle ich znajdę, słodkich, bo niespodzianych, słodkich, bo własną ręką i własnym przemysłem zebranych, zbyt się w las zdradny odbije pachole. Kto winien, że naiwnym spojrzeniem nie w złudne błyski, a ruchliwe, wpatrzone obrazy, nie w szepty odległych tajemnic, a pogwar taneczny wsłuchany, ku zwodnej radości chyliłem usta i serce. Thank you.
mamie, że więcej kapryścić nie będę. Obiecałam mamie, że będę posłuszna. Obiecać łatwo, ale jak to trzymać? Boję się. Będę się starała. Bardzo chcę. Ale czy zawsze jest to, czego się chce? Już tyle razy mówiłam, od jutra się zmieni. Może teraz naprawdę to będzie już ostatni raz? Dotrzymam. Chcę. Ale Ty mi dopomóż. Boże Wszechmocny. Stworzyłeś świat, który się obraca wokoło swojej osi i wokoło słońca. Stworzyłeś równiki, południki, bieguny. Stworzyłeś półwyspy, przylądki, zatoki, przesmyki, góry, płaskowzgórza i niziny. Stworzyłeś tyle zwierząt ssących, tyle roślin i granitów, i kwarców. Na Twój rozkaz są pełne zwierza bory, na Twoje jedno skinienie wylewają rzeki i królowie biorą łupy albo składają broń. Nic się nie dzieje bez Twej wiedzy i Twego przyzwolenia. Wiem, że za mały jest rozum ludzki, żeby ogarnąć Boga. Jest kroplą w morzu. Mamusia gniewa na Zosię. Brzydka mamusia. Brzydka laleczka, brzydki piesek, brzydki taki ładny piesek. Ach ty słuchaj piesku, tu jest nocniczek. Zaraz mi zrób. Zosia grzeczna. Nie bij mamusiu. Mój Boziu, gdzie brzuszku? Zosia boi brzuszku. Zosia boi doktora. Nie bój Zosiu mamusia, nie gniewa. Mamusia nie bije. Mamusia kupi, bo Zosia grzeczna, grzeczna, grzeczna. Zosia kocha mu się. Czekam, słucham, w żyłach nie krew, a co? Radość. Czego chcesz, Boże promienny, za Twe hojne dary? Nie trzeba skrzydeł, nie cięży mi ziemia, niech nade mną obłoki,
wcieleni naiwnych i szczerych i dumnych. Strumień gaworzy, pije powietrze, zdrowie twoje Boże. Stoję przed tobą w odświętnej szacie, w jedwabiu, nici słonecznych. Tęczą przepasałem biodra, pragnieniem śpiewu oddycham. Śpiewał nie będę, nie znam pieśni dość godnej. Pogodna świadomość, że wiem dostojny spokój, że władam, lubę poczucie, że czuję. Silny jestem, bez wahań i bez wątpień dobry. Tak, trwały będę. Jeszcze nie jesteś szczęśliwy? Jeszcze młody nurek, nie umiesz z głębin wyłowić swego słońca? Swego słońcu Bożemu naprzeciw? Nie słyszysz rycerzyku, wołań i momotów walki Boga w tobie, o ciebie? Będziesz. Oni sądzą i chyba niż sama nawet myślę.
wszyscy być najmądrzejsi. Każdy według swoich sił, więc i ja też. O Boże nasz i Panie. Myślę, że najważniejsza rzecz rzetelnie, uczciwie. Żeby przynosić pożytek. Żeby nikogo nie ukrzywdzić. Ja myślę, że jak się swoich obowiązków pilnować, to Ty jesteś zadowolony, Boże. I Pan. Wiem, że mi tak znowu dużo daje, więc i nie żądam wiele. Czasem trochę zazdroszczę, ale nie na długo. Zaraz myślę, a czy chcesz się zamienić? A czy wiesz, co się dzieje w czyjej duszy? I myślę, że chyba nie ma człowieka, który by chciał się z drugim zamienić. Każdy się już do siebie przyzwyczaił. Czasem się rozgniewam, jeżeli mi się coś nie powiedzie, no i cóż. Przebaczasz, o Boże, wielkim grzesznikom, więc im nie chyba przebaczysz. Synów, pomylone twory, my śnieg lipcowy, maki czerwone lodowców, my żagle rozpięte. To nic, że kłębkiem babcinej wełny bawił się z kociakiem. My walił trony despotów, my wieże samotne wznosimy, my z obłąkanej duszy krzeżem czyn stopy trzeźwy. My walcą katarynki posłuszni, hymnem przeszłości sztletuje mniejszości. Mrzemy i z martwych wstajemy. Na nasz własny rozkaz, my na cmentarzach, wszystkich i dokoniam, walim dokonania pomnikiem wspólnej niemocy. Za to, Stwórco, błogosławię Tobie i w dreszczu rzucam na kartę pyszną rozkosz życia. Wabank! Życie za twórczość!